My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Lero tiyang'ana nzeru ija, chimene ikhoza kuchita kwa inu ndi ine. Titayang'ana zimene achita kwa Solomo, titayang'ana zimene achita kwa Joseph, lero tiyang'ana chimene ikhoza kuchita kwa inu ndi ine nzeru imene ija, chifukwa chakukhulupirika kukhala pamaso pake. Okondedwa, mmawa uno choka pa 2 chapter 7 14 tikhala tikuona kunena kuti kukhulupirika pamaso pa Ambuye m'magawo onse sikupereka chabe, koma ngakhale moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, chiyero, holiness, kukhulupirika m'magawo amenewo. Ndipo holiness pamaso pa Ambuye ndi imene imabadwitsa kupereka kokhulupirika pamaso pa Ambuye. Popanda holiness, popanda moyo wa chiyero, kupereka sikungatheke. Chifukwa chake choyamba, kutembenuka mtima, kumdziwa Yesu. Ukadziwa Yesu, uyenda mchiyero. Ukamayenda mchiyero, uzindikira kupereka kokhulupirika ndi koyenera pamaso pa Ambuye. Nawo kupereka kokhulupirika kukubadwitsa chisomo chotsakulidwa nzeru. Ndipo nzeru imeneyo, okondedwa, lero mawa uno tiphunzira kunena kuti nzeru yakumwamba imakuvumbulutsira gawo lako la dalitso lako. Nzeru yakumwamba imakuzindikiritsa gawo limene iweyo ukhoza kupezako dalitso lako pompano pasi. Aleluya! Nzeru yakumwamba imakuthandizira kuti iweyo uzindikire gawo la dalitso lako, kuti moyo uno dalitso langa lili mbali iyi. Kuti uzindikire zimenezo, nzeru yakumwamba. Ndibwereze, wina aliyense pa dziko lapansi ali ndi mbali yake imene Mulungu adakonza kuti dalitso la uyu lidzachokera mbali iyi. Koma kuti uzindikire kuti dalitso langa lili mbali iyi, divine wisdom, nzeru yochokera kumwamba. Okondedwa, moyo uno anthu abadwa, akula, apita m'manda osazindikirabe mbali ya dalitso lawo. Adapita dalitso losafika, chifukwa chakuti chisomo cha nzeru kuti chiwazindikiritse kuti dalitso lako lili mu izi sichidawagwere. Amen. Sichidawagwere. So chimene mungachite nkunena kuti phunziro ili, pamene tikumaliza maphunziro athu kapena phunziro lathu sabata lamawa, ndipo pamene tikumaliza masabata 11 amene atsala, 200 days ya divine devotion, chimene mungachite ngati munthu lero, yambani, okondedwa, kudzifunsa mafunso ngati awa: Kodi zimene ine ngati munthu, ngati banja, zimandivuta kapena zimene zakhala zikundivuta kwa nthawi yayitali ni zinthu ngati ziti? Ndiye kuti muyamba tsopano kuboleza gawo loti mudziwe kuti kodi Mulungu nzeru yanu adayika mbali iti. Yambani kudzifunsa: Kodi zimene ine zimandivuta lerozi zandivuta kwa nthawi yayitali bwanji? Chifukwa anthu ufe tili ndi zinthu zimene zakhala zikutivuta moyo wathu. Amen. Tikunena nkhani za matenda, tikunena nkhani ngakhale za umphawi, tikunena nkhani ngakhale za matembero ena. Yambani kudzifunsa: Kodi izi zakhala zikundivuta kwa nthawi yayitali bwanji? Mukadzifunsa zimenezo, yambani kuziyikira malire. Izi zandivuta kwa nthawi yayitali, koma 2024, enough is enough. Kumwamba ndikukhazikitsa kuti izi chaka chino nditulukamo mu dzina la Ambuye. Ndi zimene tikuyenera kuyamba kumene kukhazikitsa izi. Chitsanzo, mwina mwakhala mukudwala kapena abale wanu akhala akudwala zaka 5, 6. Munayenera kukhazikitsa tsopano zimenezi kuti ayi, Ambuye, nthawi yokhala mukapolo wa izi Ineyo yatha, ndikuyenera ndituluke mu zimenezi. Ndipo yambani kupemphera kunena kuti zitatha zaka 70 Israeli ali mu ukapolo, Ambuye mudanena zaka za Israeli ukapolo wawo watani? Watha. Inenso nthawi yokhala mu ukapolo wa izi yatha. Aleluya, yatha. Okondedwa, kumwamba kukungofuna mawu amphamvu yochoka kwa inu mwini wakenu amene mukuyende mu zimenezo. Pakamwa panu patuluke liwu lopanga declare, lokhazikitsa kuti monga kumwamba mulikale ndi mphamvu yakuchita kwakukulu ku ana wanu, ine ndikukhazikitsa mu dzina la inuyo Yesu amene simulephera, nthawi yokhala mu izizi kuineyo yatha. Aleluya, yatha. Kumwamba kumafuna mawu amenewo, ndiye kutsike kumwambako kudzera mu mawu yakowo kuchite zimenezo. Chifukwa chiyani tikunena zimenezi? Inuyo mukuyenera kunena, ha iya, izizi takhala mu izi kwa nthawi yayitali. Kaya ndi vuto la banja, kaya ndi vuto la chiyani, kaya ndi vuto la kulowa pasi kwa bizinesi, kaya ndi kusalembedwa ntchito, kaya ndi kusakhala ndi wokondedwa, khazikitsani zimenezi kunena kuti ndakhala mu izi, ndayenda mu izi, koma enough is enough. Mdyerekezi, kagwere uko, nthawi yanga yokhala mu izi yatha, yatha. Kumwamba kufuna commitment imene ndikuchita zimene kumwamba kumachita, kuchita kunena kuti mudzikire malire, kunena iyayi, izizizi ndakhala nazo mu ukapolo kwa nthawi yayitali, sindikufunanso kukhala kapolo wa izi. Mulungu akufuna zimenezo. Muli nako kuthekera kolengeza pamaso pa Ambuye kuti ukapolo uwu kwa ineyo watha, watha. Tili ndi zitsanzo zambiri m'buku lopatulika zimene eni wakewo ndi chikhulupiriro chawo atalengeza kumuuza Ambuye nthawi yokhala mu izi yatha, zidachitikira. Pali mayi wina wake amagwira mtima kwambiri muthenga wabwino, atazindikira ndadwala kwa zaka zambiri, 12 years, koma kubwera kwa mwana wa Mulungu Yesu ndikukhazikitsa kuti ukapolo wanga wa 12 years lero watha. Ndichite chilichonse, kaya ndikwawa ndikwawa, mali ake ndigwire chovala cha munthu uyu, chifukwa ukapolo wanga kuti uthe wagona mu chovala cha munthu uyo, wagona mu chikhulupiriro cha munthu uyo. Wokondedwa, ngakhale dziko lidaletsa, tikati dziko lidaletsa tikunena wozungulira Yesuyo adaletsa, adakwawa, ndikayimirira andigwetsa, ndikamayenda choyima andigwetsa, koma ndikwawe, chifukwa kukwawa sukwawa choyimirira, umakwawa ulikale pasi, ndiye okugwetsa bwanji oti ulikale pasi? Adayesetsa kukagwira chovala cha Yesu. Okondedwa, kugwira chovala cha Yesu, mwini wake Yesuyo adanena, mayiwe, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Munjira ina, ukapolo wako lero watha. Aleluya, watha. Ndi chimene Mulungu akuyembekezera chimenecho kwa inu ndi ine lero. Koma kuti tifike pa mlingo umenewo, tikusowekera chisomo cha nzeru chitigwere. Kuti chisomo cha nzeru chitigwere, chikusowekera holiness pamaso pa Mulungu, chiyero. Chiyerocho muli component amaperekedwe okhulupirika mu chiyeromo. Ndikupera utsatana mpingo wa Ambuye. Endi chinthu china chimene mukuyenera muchikhazikitse nkunena kuti by the end of 200 days of divine devotion, mukhazikitse kuti Ambuye, ineyo sindikupanganso entertain any form of laziness, sindikusekerera mchitidwe uliwonse wondichotsera dalitso pamaso panu. Ayi, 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 akuluakulu, takhudzika mu zimenezi kwa nthawi itali, tikhazikitse kuti ayi, aa. Ndibwereze mawu amenewa: tisapange entertain. Nzeru imatithandizira kuti tisapange entertain any form of laziness. Nzeru imatithandizira kuti tisasangalatse kapena tisasangalale ndi njira iliyonse yotibweretsera umphawi pa banja pathu kapena pa moyo wathu. Aleluya. Ndinabwerekera mawu mu Chingerezi kunena kuti, "Do not give a foothold to any manifestation of poverty." Do not give a foothold to any manifestation of poverty. Musalole njira iliyonse imene ikhoza kubweretsa umphawi pa khomo lathu, pa moyo wathu, kuyisekerera njira imeneyo. Ayi, ayi. Kuganiza kulikonse kumene kukhoza kutengera ku umphawi, machitidwe aliwonse obweretsa umphawi ndi wolimbikitsa umphawi, musawapange entertain mu 2024. Ayi. Don't entertain laziness. Nzeru itithandizira ifeyo kutizindikiritsa mbali ya dalitso lathu. Dalitso lako lili mbali iyi, mwana wanga, limbikira mbali iyi nkumene ineyo kumwamba nditsikire. Musalole kugona tulo topanda phindu, chonde. Aleluya. Osalole kugona, pali tulo tina topanda phindu. Aleluya. Ayi, dandauleko naneba, musagone tulo topanda phindu. Inu, kunja kuno kuli tulo topanda chani? Phindu, topanda phindu. Musatilole tulo topanda phindu. Khazikitsani zimenezi kunena kuti machitidwe yawa kwa ine tsopano andigwetsa m'mavuto nthawi itali, kwatha, kwatha. Musadziyankhulire nokha. Nzeru iyi ikafika mwa munthu imakuthandizira kuti usamadzilankhulire wekha mawu atsoka. Kodi mudziwe kuti tili ndi anthu amadzilankhulira mawu atsoka moyo uno? Ndife yani? Simudamvapo anthu akudziyankhulira "ndife yani ife"? Taonjezerani zichewa zina zija timadziyankhulira lizi: "Ndife yani? Ndife romwe." Ah, kapuntha buwe omdyera kumthiko, umadzinenatu omdyera kumthiko ife. Mawu ngati awa awa, mawu ngati awa, akuluakulu awa sangatsitse dalitso la Mulungu pakati pathu izi. Ayi. Mawu ngati awa sangatsitse dalitso la Mulungu pa banja pathu. Ha, ndife tomwe, kodi tingatani? Okapo mpango naiwala chimenecho, okapo mpangolo. Iya, koma please, mwamva? Sizoona, akuluakulu, ayi. So musadziyankhulire nokha mawu ngati awa, ayi, chonde. Musaziyezere mphasa zizindikiro za umphawi ngati zimenezi. Zizindikiro za umphawi nkulankhula mawu yodzitemberera wekha pamene ukunena kuti, "Kodi ndife tomwe izi?" Ndiye kuti munjira ino kumuuza Mulungu, "Izi ndi ine sizikugwirizana, ayi, kapatsani wena." That's the meaning of it. Ndiye Mulungu amati ho azikhala ndi njala ku dziko la uzimu munthu wokamba izi. Munjira ina, pamene ife tidalitsa wanthu yawa, tiye basi kuti ndife romwe, tizawadutsa amene wawa. Koma wanthu mosazindikira timalankhula izi, magezo kuti nkhani chabe. Tini kumwamba kumakhala kulupanga izizi seriously izi. Wanthu akondweletsa ngakhale ziwanda, koma mosadziwa kuti akondweletsa ziwanda. Kankhulidwe kena kamakhala kuti munthuyo akukondweletsa chiwanda koma sakudziwa. Chitsanzo, ndeza mwabvapo anthu akuuza anzawo, "Sindine wamasewera ati ine." Mdamvapo? "Ndimakwiya atu." Ndiye kuti pamene akukamba mawu awa awa, munthu uyu alufuna unena kuti nthawi zinatu ndimakhala munthu woyipa. Endi kufika pomanena kuti "Ndimapha ine", kunena atu pakamwa. Mwamvapo anthu akamba zimenezo mosadziwa kuti kulankhula kotereko alukondweretsa Satana ndi ziwanda zake. Haleluya. Please, ngati mdalankhulapo zoterezi inali nthawi yakusata, musalankhule zinthu izi. Ndimakwiya ine, sindifuna zamasewera, ndidzakuchita zimene sinditchula. Mawu ngati awa ndi owopsa, ndipo si mawu ochoka kwa Mulungu ayi, ayi. So khazikitsani malire ku zinthu zimenezi. Ndipo kondedwa, ndimati ndilere kunena kuti pempherani kwambiri Mulungu akuzindikiritseni, akupatseni nzeru, akuzindikiritseni mbali imene kuli dalitso lanu, chifukwa madalitso a anthu pa dziko lapansi agona pa zinthu 5 izi. Dalitso la munthu aliyense pa dziko lapansi lagona pa zinthu 5 izi. Number 1, musomba. Musomba, kunena fishing industry. Pala zathu ena amene dalitso lawo adawayikira kuti Mulungu akawapatsa dalitso lawo udzera ku fishing industry. Ndipo zoonadi, amenewa amene ali mphepete mwa nyanjawo, amene mbali imeneyi kuli dalitso lawo, akuchita bwino moyo uno chifukwa dalitso lawo lili mbali imeneyo, fishing, kusomba. Nambala 2, muzokwawa. Chichewa muzokwawa, Chingelezi mu transport industry. Azathu ena moyo wawo, dalitso lawo Mulungu adawatsitsira ku muzokwawa, muzoyenda, transport. Ndipo zoonadi, anthu amene dalitso lawo lili mbali imeneyo akuchita bwino moyo uno, ali ndi magalimoto, akupanga business ya transport, zokwawa. Ameni. Dalitso lawo lili mbali imeneyo. Namba 3, mumbalame. Mbalame, poultry. Azathu ena moyo uno dalitso lawo Mulungu adawayikira kuweta nkhuku. Ndipo sungamvetse nkhuku yomwe timayiona yophwekayi, kuiwowo ndi zimene moyo uno atulukira, ndipo moyo wawo wapita patsogolo ndi nkhuku zomwezi, poultry, mbalame. Zinthu 5. Namba 4, ng'ombe. Ng'ombe pa Chingerezi animal husbandry, kusunga ziweto. Nawo azathu agriculture amasiyanitsa pakati pa ziweto ngati ng'ombe, mbuzi, nkhosa ndi nkhuku. Nkhuku adazika ku poultry, ng'ombe zili gawo lina mu agriculture. Amen. So ng'ombe, ndipo nzoonadi, azathu amene adazindikira dalitso lawo kuti lili kumbali yoweta ziweto akuchita bwino, ali ndi mafamu a ng'ombe moyo uno, ndipo anthuwo ngolemera kwambiri kudzera ku ziwetozi, ng'ombe. Dalitso lawo lili mbali imeneyo. Namba 5, nthaka. Nthaka meaning farming. Amene dalitso lawo, ndipo alipodi anthu amene dalitso lawo atapemphera Mulungu adawuza kuti ine dalitso langa ndidzakutsitsira kudzera ku ulimi, ndipo alipodi anthu ngolemera ndi ulimi. Aleluya. Madalitso a munthu ku dziko lapansi Mulungu amadutsitsira mu zinthu 5: musomba, fishing industry, mumbalame, poultry industry, muzokwawa, transport industry, mung'ombe, animal husbandry, munthaka, farming. Aliyense moyo wa dziko lapansi mukafuse ali gawo limodzi mwa magawo ameneyo 5. Abusa, bizinesi ili muti? Muzokwawa. Bizinesi suchitira malo amodzi, umayendayenda, ukaoda utani, kuyenda. Aleluya. Sindikudziwa ngati chokha tatchula magawo 5 amenewa mwadziwa mbali yanu, kapena zodalirabe mapemphero kuti mzindikire mbali yanu. Ayayayayay, ameni. Ndikutero chifukwa chakuti ngakhale mayiko pa dziko lapansi amene adachita bwino, amene ndi olemera, sindikudziwa pano, tinali ndi G7 mbuyomo, lero kati afika G chani kaya, kadakale omwewo the great seven nations, katafika 8, kuti dziko lina lafika so pa mlingo olemera kwambiri kuti alonjezera. Koma as far as 2023, 2022, tinali ndi G7, maiko 7 amene ndi olemera kwambiri pa dziko lapansi, ndi maiko ena amene akutsatira chinsinsi chawo. Maiko amenewo adazindikira mbali ya dalitso lawo. Dziko lathu lino, kuti tichite bwino, dalitso lake tigwere mbali iyi. Chitsanzo, dziko la Japan. Japan ndi dziko limodzi limene mu nthawi ya Second World War history, 1945, Japan ndi dziko limodzi limene was severely attacked and demolished. Ndi dziko limene lidathyoledwa modabwitsa nkuonongedwa, kufikirana kuti lero malo ena yotchedwa Hiroshima sikulimidwa chilichonse. Ayi. Dziko lathyoledwa, nthaka yatembenuzika, simungabzale chilichonse. Anthu ku Japan adakhala pasi ndipo adayitana wanthu akatswiri m'magawo osiyanasiyana. Adayitana wanthu akatswiri ku health, akatswiri ku agriculture, akatswiri ku engineering, akatswiri a economy. Akuluakulu, dziko lathu mwaona zachitikiramo, lawonongedwa ndi nkhondo, tilibenso dziko lina lomweli, kulibe kumene tingapite. Titani kuti moyo wathu wa dziko lino uziyenda? Kubwera pamodzi, titani ndi situation tili moyo? Titani? Okondedwa, ndi pamene chisomo chidawagwera chozindikira mbali ya dalitso lawo. Kumwamba kudawazindikiritsa, zafika pa dziko lanu lino ndi ulimi sizitani, sizigwira, simungalime kunoko. Kudawapatsa chisomo cha zeru nkuzindikira kuti chisomo chathu cha dziko lino tichite za electronics. Japan, electronics, Japan. Ifeyo ulimi sugwira, kuweta ziweto sizigwira, fishing sigwira. Mbali yathu business, koma business iyo electronics. Aleluya! Okondedwa, ndikuwuzeni, imafika 1960, from 1945 to 1960, barely 15 years, Japan was second to America kulemera. Zero. Japan linali dziko la number 2 ku America ndalama, koma dzikolo adalithyola nkhondo 15 years ago. Ife musanabwerepo nkhondo muno, ayi, lino chibadwireni cha dziko lapansi kudabwera kunkhondo kwathuko, ayi. Koma ayi ndithu, zotangwanika nazo zazizizi kuno kwathu, umakatenga ving'aning'ani ku Mozambiki, business zimenezi. Yawa ndithana nawo, umakatenga ching'aning'ani ku Mozambiki, business zimenezi basi. Ah, koma dziko langa, aleluya! Business zimenezi, azathu ali busy kupemphera, "Yehova, vumbulutsani zeru ku dziko lathu, vumbulutsani zeru ku banja lathu, mutizindikiritse mbali ya dalitso lathu ndi iti." Okondedwa, by 1980 Japan, dziko lonse la pasi including Africa, timadalira zinthu zochoka ku Japan. Wireless, Japan. Watch, Japan. Iron, Japan. Ndipo iweyo umachita umafunsa kogulako, "Kodi ndifuna zochokera kucha ku Japan?" Kudziwa mbali ya dalitso lako. Iwo sadatangwanike zoti ife tipenge za nsomba ya electronics, chifukwa kuno kwathu nkodabwitsa. Kuno umachita kufunsa kuti tsono Mulunguyo udalitsako adalitsa pati? Tichitepo business ya ziwalo za wanthu ife tomwe, tikatengepo zing'aning'ani ife tomwe. Umati kodi dalitsolo lichokera mbali ili nkuno kwathu? Aleluya! Lingachokere mbali ili dalitsolo? Ambuye atichitire chifundo. Ndipo ine ndikakhala ndimati, ha, zikomo poti ni dziko limene tidabadwiramo. Koma okondedwa, mayiko amene pakati apa anavutika ndi nkhondo, yemo muno mu Africa anavutika ndi nkhondo, ife tili bwinobwino. Mayiko aja nkhondo zawo zatha ndipo atidutsanso pa gawo la chuma. Dziko lathu lino zelu tikhoza kuperekera chitsanzo cha mayiko angapo, even aneba waneba apa Mozambique. Iwo aja anavutika ndi civil war kwa zaka zambiri, ife tili pamtendere, ndipo timawasunga. Adathawira kuno. Almost the half of southern region idapangidwa occupy ndi anthu othawa ku Mozambique. Wanthu aja nkhondo kutha nkubwerera nkupanga organize zinthu. Mozambique imangonyozeka. Tikamoloka maboma yoyandikana nawowa basi, tikawoloka mwina umati ankuchile Mozambique. Akuluakulu, Maputo, Beira, ngakhale Tete province nese, iwo akamati Tete province, ngakhale Lilongwe yathu ino singafike ndi Teteyo. Koma dziko limene linavutika ndi nkhondo kwa nthawi yayitali, zero. Chitsanzo cha kadziko kena kamene kagwedeza ngakhale kwa azunguku, kuti kadzikoko kanavutika ndi civil war kwa nthawi yayitali, koma mmene kausongolera ulendo chitsogolo simungamvetse. Rwanda. Ayi, akuluakulu, ayi, ayi, ayi. Madzifunsa, ifeyo nchiyani? Ayi, busy mati kodi awo odana nanene ndithana nawo bwanji? Maganizo muononga nthawi, mayiwononga kuti ndithana naye bwanji auvutayi. Tsiku nkumapita kuliwononga ukuganizisa kuti mdani wangayi ndithana naye bwanji. Ndizo zimene zatimanga mabanja wathu kwa nthawi yayitali, ndipo zikuyenera tinene kuti muizizi tituluke mukwatha. Tasauka nazo izi, ndipo Yehova sangatsitse chisomo chotivumbulutsira nzeru ndi maganidwe ngati awawa, ayi, kulibe. Kuwaona amayi, inu amayi tatangwanikani, nuganiza kuti dalitso lanu lili mbaliri. Koma kuona ife kwathu kuno, amayi ambiri ukhala pakagulu, ndiye kuti sutiso pamenepo akambirana za bizinesi, mmiseche yokha yokha, kamalo kameneko basi, miseche yokha yokha. And Satana watimanga ku zimenezi. Okondedwa, titatuluka pang'ono, tichoke kunjaku, titalowa pang'ono munomo, mukaone ngakhale makwaya wathu achizimayiwa, nthawi imene akuyembekezera kuti tiudikira azathu alipo 4 or 5, ndi akuti tisanakwanire, tiyembekezera kwa azathu kuti tiyamboyimba. Mukalondole nkhani zimene amakamba podikira azawo. Okondedwa, mukapeza kuti ina m'miseche ndithu yomajedanso amzawo amene abwera adzayimba nawo kwaya yomweyi. Zili pakati pathu. Nthawi imaonongera zimenezi. Ndipo akamabwera lumjedayo mzawo wakwaya akamabwera, umachita kuti si awa abwera apo, tiyelekeni basi, alubwera. Nthawi maonongera zimenezi kuno kwathu, zaka nkumapita, zaka nkumapita. Emeni. Ayi, akuluakulu, pepani. So chitsanzo cha mayiko taperekerawa chikubwera kwa munthu, chikubwera ku banja, kunena kuti mudziwe kuti munthu pawekha uli ndi mbali imene Mulungu adakuyikira ya dalitso lako, koma kuti ivumbuluke mbali imeneyo zikusowekera kumwamba. kutsitse chisomo cha nzeru. Banja lathu lili ndi mbali imene Mulungu adayika dalitso lathu, koma kuti dalitsolo livumbuluke kukusokera kumwamba kutsitse nzeru. Koma banja lija longotangwanika nomangokanganaye azathu, kodi moti ngakhale chisomocho cha nzerucho chibwera munthu angati ingati lomangolimbana banja? Nthawi yayitali ya banja lawo imangothera phokoso basi basi, zaka nkumapita, ndipo mosadziwa umachita unyadira, "Amayi, ife lathu chaka chino cha folo lugwedezeka." Umanyadira atikozawo, chaka chino tu cha folo lugwedezeka banja ina kuti chaka chino cha folo Mulungu mulibe dalitso lake m'banja mwathu. Sangavumbulutse chisomo cha mbali yanu kuti muchite bwino mu banja lokhalira zimenezi. Kodi tili limodzi, mpingo wa Ambuye? Ndipo tukamba muno wena ndiye kuti tachoka kale mzimenezo, sikudache bwino. Tamfunsana nebawo, kwacha bwanji koma kunyumbako? Aleluya! Ayayaya, simungatsike chisomo cha nzeru mu banja lo, ayi, sichingatsike. Sichingatsike. Taonani wanthu amene akhoza kuthandizirani, ngakhale wanthu ocheza nawo amene mumati ndi anzanu. Kumaliza phunziro ili, muwayikenso pa sikelo amene mmati ndi anzanu. Kodi ndi anzanga amene athandizira kundivumbulutsira dalitso langa, kapena athandizira kunditayitsa kuti ali ndi dalitso langa? Mutayika pa sikelo anthu amene mumacheza nawo. Wanthu moyo uno ataya madalitso a Mulungu chifukwa cha anzawo amene amacheza nawo. Kuwaona amayiwo wonse azawo amene amacheza nawo, koma sidalitsonso azawowo ayi. Woti akakumana nawo miseche yokha yokha basi. Basi aya, ine dzulo ndinabwera mochedwa ku nyumba ndi abambo ananikalipira. Mayi aluza azimayi zake ali, "Ah, ah, ah, zidakaliponso lero zokalipira? Nukabwe mochedwa pakhomo ndikuti lero ananikalipira ku nyumbako." Aline ndi adaleka kalekale zondikalipirazo. Tsiku lina ntabwe mochedwa awo ndikalipira mbama ndamupatsayo ye kwala adaleka kalekale. Lero ndimabwera nthawi imene ndikufuna pakhomo. Inuyo anthu otelewa akhala azanu, pali dalitso libwere pa nyumba panu izi? Ayi, palibe, palibe, palibe. Mukamatuluka lero muna assignment: kodi anzanga amene ndimati ndi anzanga, Yehova athandizira kulumikizitsa ineyo ndi dalitso langa, kapena athandizira kukhalabe mu ukapolo izi ndi limodzi mpaka kalekale? Yankho limene mulipeze, pempherani Mulungu achitepo kanthu. Ena tilibe azathu amene akhoza kutithandizira kukhala dalitso, kulibe ayi. Ndiwe bambo, koma azako onse amene umacheza nawo mukakhala nkhani basi zazibwezi basi. Ine koma ndapeza wina. Iwe uli pamenepopo nkumati awa ndi anzanga, pabwera dalitso lanji pa azibambo ngati amenewo? Okondedwa, three-quarters ya zinthu zimene wanthu alusokera nazo moyo uno zikuchokera kwa azawo amene amayenda nawo moyo uno. Wanthu aluyamba mwamwa mowa pakhomo, mayi machitudabwa, "Koma amene ndimakudziwirani abambo, sindidayembekezere, sindidalotepo zoti mukhoza kudzakhala chidakwa tsiku lina inuyo. Ah, zachokera pati?" Fufuzani kwa anzawo amene amayenda nawo, chifukwa mowa sindidamvepo kuti umanyamuka wokha mabotolo nkubwera pa nyumba, umakagogoda pa galasi pa windo, gogogogogo, "Tabwera ife mabotolo tuti tilowe utimwe mwamuno." Zidachitikapo zoterozo? Munthu amachita uyende yekha. Azanu amene mumenda nawo aluthandizira koopsa kuchedwetsa dalitso la Mulungu kuti libwere pa nyumba yanu. Azanu. Ine chokomera kwake Mulungu amati, Mateyu 5:29, ngati diso lako likuchimwitsa iwe, don't hesitate. Ngati mzako si thandizo, don't hesitate. Iwe ndi ine tikutayitsana. Koma mmachitochita ngati kuti azanuwo amene si dalitso lanuwo, mutati mwaleka moyo wanu ukuthanso kuti Mulungu iwo no. Ndipo ena amachita omwebwera pakhomo pomwepo kupsetsa mtima mayi, mwachita kuti ndiyankhula bwanji? Azawowa abambo bwera pakhomo pomwepo, anyamuliratu chibawo ozikachita ntchuwa pakhomopo, anyamuliratu basi, utengeni masutu kenako enapo nuyala amenepo basi bawo, tengani iyo, tichaya tisula iyo. Mayi nkumachita kupsa mtima, abambowo tithandizika chiyani ndi izi? Zitithandiza chiyani izi? My please, mama, ameni. Zithandiza chiyani izi? Amayi asanu ayala malonda, kaya ni zitumbuwa, kaya ni mandazi, kaya ni chani, tomato, kaya ndi kashopu alugulitsa, koma inuyo amayi kupita pamenepo ndiye kumangocheza ilo mpaka na ilo mucheza. Mzanuyo autelo makupanga mndalama, koma inuyo ngiyonchezayo muweluka monga mmene mulilimu. Tili nawo anthu otero. Dalitsolo libwera bwanji? Libwera bwanji? Mzanuyo machito kusiyani, kwabwera kasitomala ndigulitse, inuyo ndiba gulitsani mundipezanso. Moti alaishuwa, alaishuwa. Aleluya, alaishuwa. Chisomo cha zeru chitigwere akuluakulu. Wanthu amene amachita zimene tinenazizi ndi wanthu amene sadadziwe mbali ya dalitso lawo. Atakhala kuti azindikira, akhoza kunena, ndikuchedwa kuchita zanga, ndikuchedwa, ndikuchedwa. Chinsinsi chakuti muboleze zinthu ngati zimenezi, breakthrough, zeru ikufikireni. Zeruyo ikupangeni identify your area of grace. Zeruyo ikuthandizeni kupanga identify your area of grace, mbali ya chisomo chanu. Ndi zeru yakumwamba ingakuzindikiritseni. Koma kupanda kutero, akuluakulu, tizingotangwanika, zaka nkumapita. Now, kuopsa kwa moyo uno, Mulungu zaka zathu adazigawa pawiri potengera mawu aja yakuti zaka 7 za njala, zaka 7 za zokolola. Zaka zilizonse za munthu Mulungu adazigawa pawiri. Ngati kumwamba kudakuwoza udzakhala zaka 70, 35, the first 35 ni zaka 7 zokolola. The last half, the last 35 years, zimakhala zaka 7 za njala zimene ukapanga depend pa zimene udasunga ku the first 35 for you to survive. Koma sitidziwa, sitidziwa. Moti kupanda kuzindikira mbali yako ya dalitso, okondedwa, zimakuthandizira kuti zaka 7 zimene ndi zokolola, zimene uli ndi mphamvu, ukhoza kuchita bizinesi, uli ndi mphamvu, boma makampani akhoza kulemba ntchito, uli ndi mphamvu, ukhoza kupanga bizinesi, uli ndi mphamvu, ukhoza kulima. Zaka izi zimakhala wasted ngati ulibe chisomo cha nzeru yakumwamba. Izi mpano kumafika poti munthu une mphamvu zikutha, sindingalimenso, sindingachitenso bizinesi, sangandilembenso ntchito, koma palibe chilichonse chodachita. Basi, kati limodzi mpingo wa Mbuye, please. Tsoka ilo, anthu sazindikira zimenezi. Umafika pakuti abambowo akuthamangira ma 70 zaka, okondedwa, adakamwabe mowa. Bambo wokondedwa, mafika mma 70, bamboyo adakatangwanikabe ndi azimayi, adakamwabe mowa. Koma kuli kuti zaka mwina zankhala 2, 4, 5 kuti aweruke moyo uno, ndiye kuti moyo uno adadzangoyendamo basi, kudzayenda pa dziko lapansi nkumapita. Ukapanda kuzindikira dalitso lako, ukapanda kupatsidwa zeru kuti ikuthandize kuzindikira dalitso lako, your area of grace, umadzangoyenda pa dziko lapansi, dalitso losafika, losafika. Inu mwavapo anthu agogo kukhuta mowa ndithu, umachita udabwatsa, kodi agogowa akhuta nkumachita kuyimba nyimbo zomwezi? Zikomo poti kumwamba nkwachifundo. Ine ndimati, kodi bwanji kutama nsoka pakamwa pa anthu akakhuta mowa nomayimba nyimbo za mbukuzi, kutamasoka kumwambako pakamwa pawo pakhuta mowawo? Madalo ne kuti abambowa kwa mavuto awo nchani wakulu ngati olimba kwathu si pa dziko, kungonenadi kuti moyo uno ndabadwa kudzayenda nizipitaso basi. Mbali ya dalitso lawo sidazindikirike. Nayonso nthawi ino ulakwa ati umeneko. Timalize motere. So Mulungu poyankhula 2 chapter 7 14, so mkuzoona kuti tinawerenga, nthawi yapita, mpamene tifika ku vesi imene tawerenga, akunena kuti ngati anthu angawo wotchedwa dzina langalo adzichepetsa napemphera pamaso panga, ine kumwamba kuno ndidzawamvera ndikuwapatsa mbali ya dalitso lawo. Koma pakubwera condition. Azathu mu English polemba vesiyo akuyamba ndi kuti if my people. Now if pamalamulo a Chingerezi ndi adjective clause of condition, zikhoza kuchitika kapena ayi malingana ni chifuniro chofuna zinthuyo. Kunena kuti vesi ili likunena kuti inuyo muli ndi mphamvu ngati munthu kuvomera kapena kukana izi kuti zisachitike pa moyo wanu. Aleluya! Muli ndi mphamvu, muli ndi mphamvu. If my people, ngati anthu anga adzamvera ndikuleka njira zawo zoyipa, ine ndidzawamvera kuno kumwamba ndikuwadalitsa. Usonyeza kuti munthuyo ali ndi mphamvu yakutseka kuti Mulungu asachite chifuniro chake kapena kutsakula. Ngati suli pamaso pa Mulungu, ukutseka. Ngati uli pamaso pa Mulungu, ukutsakula chifuniro cha Mulungu ndi dalitso lako likufikire. Tili ndi mphamvu ifeyo yakutseka kapena kutsakula, chifukwa wolemba buku la Chivumbulutso chapter 3 akuti, "Taona, ndayima pa khomo ndigogoda." Now ndiye kuti Yesu na amene ali kunjayo augogoda. Mtimawo ndi wathuwu, woyenera kutsakulayo ndifeyo. Nawo munthu akakhala kuti akugogoda kubwalo, inuyo muli mkati, mumakhala ni ufulu wonse mnyumbamo kuti ndikatsakula kapena sindikatsakula. Ndipo tazuzapo anthu muno. Mwina ndimalize gawo limeneli. Tilimo anthu muno wolanguluza anzathu akatalugogoda. Onani momwe oyambira go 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 go, utopa, go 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 go. Nanga tikuti tiuchite kutsika mmasitepe mmwamba, koma nyumba zomwe zongutsakula nkutulukazi, koma munthu momwe okhalira ugogoda. Kwambwerera wanthu mwamwayi mutakatsakulira, pepani, mwana amakolopa kumene matailosi, utelera uyenda kwake kovuti. Hey, wokondedwa, akamagogoda munthu umakhala ndi ufulu utsakula kapena utseka. Yesu na amene alugogoda m'mitima yathu. Iyeyo akufuna alowe, atitsitsire dalitso la nzeru. Nzeruyo itizindikiritse our area of grace. Koma zili ndi inu. 2:7-14, zili ndi inu, utsakulira Yesu alugogodayo kapena utseka, malingana ndi chimene mukuchita. Tikapitirizire pamenepa pamande bwa. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.